Kardom, Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan. Neli pini arni kachardom areji apor ta ave. Pini arni chipadi areji apor ta ave. Pini arni anut anut aphan ne man peng kipi areji apor ta ave. Anut anut aphan kachongduk dam areji apor ta ave. Anut anut akengphu kachardom dam areji apor ta ave. Athe kopima pulote, ilitum alongle phelang jongsi kevirlo pulote, ilitum arat amatsi avedetji. Ilitum apirthe jongsi virdet pulote, ilitum akhei amatsi jutkokji. Pini arni akehai Lisong Rongphar atum a-group neli chinidam et-edetlo, lapen Babuson Rongphar. Alanglitum choche junje pen pini ni pho pleng-etlo nangkachesong. Kopi apotlo pini Karbi Anglong arat atum amek jangklip ke? Kopi apotlo doklip? Kopi apotlo ingsamri ke? Council kachari atum, jakong kedo pu kachipu atum, kopi apotlo ingsamri amek jangklip ke? Neli inut kedukdet abang, neli hem ave, neli rit ave, neli kethek abang kali, kere abang kali, neli kachini abang kali, neliphan man ta nangpi nangne, peng ta nangpi nangne, neliphan ardom ta nangne, ardi ta nangne, bonta methang alongri longpat chelong nangji. Neli kaningjeji ke la-an avelo. Neli methang Karbi Anglong pu chetok long nangji. Autonomous State pu chetok long nangji. Super State pu chetok long nangji. Neli kamatha la-an vet. Ne Hemprek vanji vanve ke komat atumlo kevanpo? Congress sorkar ta jonghe chardak charbu ta Hemprek ke nangpipe. Nesi kipulo. Lapen BJP sorkar jut sop tame akai sita Hemprek ke nangpipelo. Athe state sorkar atum an ke Hemprek nangpipelo. Athe regional dam nangpo. Neli parno me aphrang ASDC CPML kedo ahut ke Karbi akhei atum ingtang kring kebe keche aso anta kaphere, police army anta phere pikpik. Sita non ke aphi ong chokjam onglo, non ke aphi ong prek ong onglo monit atum, non ke majok ta nangphere abang ave. Itum Karbi akhei aphan ke nangphere si nangphere abang ave. Lasi non ke ilitum Hemprek longji longle ke APHLC Sir J I Kathar a-group anchotlo. Karbi Anglong arat atum an ning chibi pametha, laso alam neli ahok alam si nangkethanlo. Ilitum reng-iji, iso isu, dim klong long nangji, longle phelang long nangji. Ilitum adim mesen nangji, ilitum athirthip ajakong chelong nangji pulote APHLC Sir J I Kathar. Election kachepahai aphan lok ke ason ason a-issue pon nangne. Ason ason akam klem-i nangne, dam-i nangne. Ning cheberthipji apor kali, non ke khei si kesung, longri si kevirdetji alam pinak. Ilitum angthin chepathere nangne. Ilitum ani chepathere nangne, khei songjapo, songjapi atum pulote, leadership keman atum pulote, CM, EM keman atum pulote, chingki mesen nangji. Lapen ani chepathethedet nangji. Lapen rat aphan chinghonpik nangji. Khei longri kesunglo pu chini daprang nangji. Kopi apotlo non ilitum lason, lapu dinghak ke? Bang akhei aphan si kanghon nangji ma? Methang Karbi aphan si chinghon nangji ma? Itum adet, itum alongri, itum alongle, itum ahem, itum arit, methang karjap thip adim le bang aso atum nangkechok nangkethenglong. Bang aso atum ajakong nangkachelong ke kopi apotlo? Non neli ta karjulong do. Manja alom inut banghini akengsang aso atum ta kaningje. Karbi atum aphan ke aru thek aru re atum aphan ta netum palu un pusi bang kengsang aso atum kaningje.